Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian a ṭha tuk i nihin zong Christmas ni kum 2018 lunglawm te na kan phanter i kan i lawm. Tunai kha Pinlei building ah ka va kal i kanmah zat bak hi a cawlcangmi an um ve. Ca cun a mak ko, khuaruahhar a si. Pathian a ṭha taktak. Kan i lawm tuk. Nihin bantuk tein sa bawipa sin zong ah ka chim nihin hi vai ah me van la ta usih law ṭha rua lai ka ti. Voi khat pumh maw voi hnih pumh thla nan duh ti phun khi atu chun ah hin la usih law ṭha hnga maw ti kha pastor pawl hna kan ruahter ngai. Zei si zong le kan i lawm. Hi bantuk tein Pathian biakinn kan panh i Pathian sin i thazaang kan lak hi a rak biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Hallelujah. Pahnihnak ah ka rem set lomi pahnih um minung hi rem lo khi kan nei cio si lo mei. Pakhatnak ka rem huaha lomi cu nupi ṭhit puai i sau tuk i ka thaw tuk i lawmhnak chim khi si. Tawifiang te hei chim ko i nupi ṭhi pa le a monu lunglawmhnak hei hrawm ko ding kha ka thaw tuk i kan chim tawnmi khi ka rem huaha lo. Pahnihnak cu Christmas ni bantuk i thawngṭha sau tuk i chim kha ka rem huaha lo. Le cucaah cun nihin zong hi a sau tuk lai ti ka zum lem lo keimah keimah caan si le. Zei si zong le hika hin kan bulletin ah khan pahnih tiang kan ti i khakha a sullam cu vei si committee nih an min ka chim i pahnih ti kha cu ngakchia kha rawl ei an thok lai tinak khi sin ti le pumh a dih rih lai lo tinak kha si lem lo ti si le ca cu nan bulletin kha zoh in ai pahnih pei tlin cang hi tiah tiin lungrawk in um lo ding kha ka van in sawm duh hna. Pathumnak ah chim lo awk a ṭha rua lo tiah ka ruahmi kum khat le cheu chung Doctor of Ministry ka tuahmi kha tlamtling tein ka lim i cucu Khrihfabu thla nan ka campiaknak thawng a si. Ka chungkhar siseh, ka rianṭuan hawi siseh, cun prayer team pawl, zarhtani thlacamtu, Friday thlacamtu, nithum zan thlacamtu, nan dihlak cun nubu hna, mino hna, ka kip hmun kip in thla nan ka campiak, sang le zawl le small group FCM tiangin thla nan ka campiak caah tlamtling tein Pathian nih a ka limpi timi kha van in theihter hna ka duh i nan cungah kai lawm taktak. Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk ti kha van langhter ta ka duhmi si. Kha Pathian bia kal ko usih law Nihin ah riahṭi ka duhmi cu Galati ngan pali, Galati ngan pali a hme pali in pasarih tiang ka van rel lai. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a Fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si. Hallelujah! Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a hun thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian. A bianung a ṭanh zungzaltu Thiang Thlarau nihin zongah kan sawm i Hi na bianung hna hi nangmah nih van ṭanh ṭhan law van luanter ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Galati cakuat hi Paul nih a rak ṭialmi a si tiah scholar pawl nih an chim i Galati peng cu Asia Minor atu chan ah Turkey ram hrawnghrang khi a rak si. Khika Galati hrawng ah khin Paul cakuat, Paul khualtlawnnak kan zoh ahcun Paul khual a rak tlawn hmasatnak a si. Barnabas he voikhat an rak tlawng, John Mark nih a zulh hna i a voi hnihnak ah Timote le Silas ti an rak tlawng i a voi thumnak zong anmah group cu an tlawng ṭhan i Khrihfabu tampi an rak dirh i Antioch te hna, Derbe te hna, phunphun khua khua kip ah Khrihfabu an rak dirh i cun dotu raltu zong tampi an rak nei i a cheu nih cun lung in an rak cheh hna i thi lak tiang hmanh in an rak cheh i khualeng tiang i hlonh a rak tonnak hmun le hma a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia hi a ṭhawn tuk caah a sal le hna hmangin Galati peng zong ah hin Khrihfabu tampi an rak chuak. Khrihfabu tampi an rak ṭhang. Khrihfabu tampi an rak karh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a karhmi hna kha Paul nih ca a kuat ṭhan hna, a zohkhenh ṭhan hna. Thawngpang a theihmi cu zeidah si tiah cun Galati ram ah hin Jerusalem hrawng cun Judea timi Judaism kha biapi te i a ruatmi pawl kha an hong phan ve i a ti. Anmah kha Judah biaknak taktak lawng a biami si loin Jesuh Khrih a biami si ko na i Judah phunglam a zulmi kha an si. Khakha Judair tiah an ti hna i kha Judaia pawl kha zeidah a muru an chiah tiah cun Jesuh Khrih kan zumh hnu zongah hin nawlbia Moses nawlbia cu kan zulh hrimhrim a hau ti kha an rak chimmi a si. Anmah nih an va chim i anmah nih an va nunpi lawng kha si loin khuika dah an kalpi ti ahcun an phanhnak kip ah Khrihfabu kip Paul nih a sermi hna Khrihfabu cun midang midang zumtu thar hna nih an dirhmi Khrihfabu ah khan an va lut i Jesuh nan zumhmi hi a ṭha ko, a ṭha tuk kan i lawm. Sihmanhsehlaw nan nunpi tikah cun Moses nawlbia nan nunpi chih a hau ti kha an rak cawnpiakmi hna a si. Cucaah cun Paul nih ah hihi bialo a si. Jesuh Khrih zumhnak ah cun Moses nawlbia a hau ti lo. Nawlbia tang i a ummi vialte, nawlbia tang i kan pi kan pu chan in nawlbia tang i kan umnak vialte cu pei Jesuh cu a ra le a kan luatter cang cu. Cucaah cun kannih nih cun Moses nawlbia kha zulh ding kan si ti lo. Moses nawlbia tang in a kan luattertu cu Jesuh Khrih pei a si cu ti kha a chimmi a si. Kannih cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin khamhnak kan comi a si. Cucaah cun hi Moses nawlbia thawngin cutin khatin nan um lai timi vialte kha a si lo e ti kha a rak chimmi hna a si. Ulenau hna, cucu dirhmun an dir lio ahcun zeidah a biapi tein a chimh hna ti ahcun Jesuh Khrih hi zeitindah a rat i mi zeidah a si i zei bantuk dirhmun in dah a rat timi kha a cawnpiak chih hna. Hi ca ka rel tikah hin nihin ah hin nangmah le keimah zong hi kan herh tuk ti ka ruat. Kan chim lengmang, pastor zong nih kan chim lengmang, hruaitu zong nih an chim lengmang, evangelist zong nih kan chim lengmang i zeidah si American ram i kan hei buai ning le American ram i kan hei manh lo ning le American ram i rian he chatti kan hei tuan pah bu i Pathian kan biak ning kha kan hmanthlak te kha a sullam cu zeidah si tiah cun hi dirhmun ah hin Jesuh Khrih a ratnak hi, Jesuh Khrih a rat channak hi, Jesuh Khrih taktak hi kan tlolh sual lai maw ti kha Paul nih a kan phanpiakmi, a rak phanpiakmi hna, nangmah le keimah zong kei ka dirhmun in kan phanpiak vemi hna, keimah lila zong kai phanpiakmi cu cucu a si. Zeicahtiah cun Khrihfa kan dirhmun ah pastor hna cu ṭuanvo tampi kan nei i Christmas lai hei ti bantuk tu December hrawnghrang, January hrawnghrang ah hin cun kan buai ngai. Meeting a hei tam ning hi khuaruahhar a phunphun in hehchat tiah kum khat one year plan kan hei ti, a phunphun in program kan hei suai i kha vialte ah khan i tel kan hau. Kha vialte khan caan pek kan hau. Christmas sermon ka van ruah tikah kha vialte nih khan a ka chuh sual lai ti kha ka phang. Kha vialte a busy tukmi schedule pawl nih khan kan Christmas ka Christmas Pathian Fapa ka ca i a chuahmi Christmas sullam taktak hi a ping ah a kalter sual lai ti kha ka phang. Keimah lawng maw si hlah e, nangmah zong kha na phang sual lai. Kan phan biak, nangmah zong kha na tlolh sual lai ti ka phang. Cucaah cun nihin i hika i na ṭhut ko i hika i na rat i Christmas lunglawm tein hi inn le lo Pathian nih a kan pekmi sinah hi hmun ah hin lunglawm tak i kan hman tikah hin Bawipa na fapa a chuah can hi na fapa a chuah chan hi hong ka fianter ko ti hi kan hal bak ding a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Van ka zul ta u, ka pa, nihin i na fapa a chuah chan hi Thiang Thlarau in ka fianter ko. Amen. Khakha sullam nei tuk mi si. Paul nih Galati mi hna thil dang thil dang i a buai tukmi hna sinah siaherh taktak i a chimmi bianung kha nangmah le keimah keimah telin kan nunnak hi tluk i a busy ve mi ai manh lo ngaimi a dir hmun ah Bawipa hong kan fianter ve. Hi busy nak timi busy cu voi thong khat voi thong hnih zong kan va chim peng ko lai i zeiti awk ṭha kan chim peng ko lai i sihmanhsehlaw hi chungah hin Bawipa nangmah na rat chan te hi hong ka fianter ko. Thiang Thlarau nangmah nih hong ka fianter ko ti hi kan nih kan bia siseh law nihin i nai lawipi mi nai ṭinpi mi nihin ah pastor pa nih zeihme chim aw Thiang Thlarau in Bawipa a rat channak hi hong ka fiang seh tiah a kan chimh ko hi tiah na chung le zong siah na hawikom zong siah nangmah lila zong inn ah na phat i thlalang nai bi i na vai hal khawh ding kha Jesuh min in kan sawm duhmi hna si. A caan a phat tikah a ti. A caan a phat tikah Pathian nih hin caan a tlaih. Hallelujah. Caan a tlaitu hi Pathian a si. Caan a ngeitu hi Pathian a si. Caan vialte a uktu hi kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Ka caan hi van ti tuah. A ka tlaihpiaktu Pathian a si. Nan pawngkam kha van chim hna nik u. Zaangfahnak tein ka caan hi a ka tlaihpiaktu Bawipa si van ti tuah. Ah, nan aw din tuk ah thang deuh hmete nan chim. Amen. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Na caan ka caan hi zeitluk in dah a sunlawi i hi a sunglawi tukmi caan a ngeitu pa hi Pathian a si kha fiang tein a lang. Hi Pathian nih hin nangmah na caan keimah ka caan kha a tlaih lo a si ahcun kan nunnak hi pakpalawng a si. Hi kan caan te hi amah kan tlaihter i amah ta a simi kha nangmah nih na duhning tein operation tuah ko tiah kan timi kha a rak biapi tukmi si u le nau hna. Cu nunnak te, cu chung te i kan luh i cu chung te i kan nun i ka caan hi na kut chungah um, ka caan hi na kut chungah um. Salm 31 a hme hlei nga, ka caan hi na kut chungah um, ka caan hi na kut chungah um tiah na ti lengmang, ka ti lengmang hi Bawipa na upat biknak caan a si. Bawipa nangmah hi ka, ka bawi na si, ka zeizong te na si, ka thawhka in ka ih tiang, ka ihkar zongah a ka vengtu, hngilh loin a ka vengtu, ka caan vialte a tlaitu hi ka pa nangmah na si ti hi nangmah le keimah nih kan chim bak ding si. Cu lawng maw a tlaih si lo ee. A fapa ratnak ding zong he tlaih cu. A caan a cu tikah a ti, Pathian nih a fapa kha a run thlah. Hallelujah! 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 Bawipa nih a caan a cu a ti. A caan a cu i cu ahcun ka fapa hi kal cu cang, ka fapa hi ka thlah cang, ka fapa hi. Kha lio Rome ah cun million 200 in 300 hrawng a um tiah scholar pawl nih an chim. Rome uknak vulei cungah mu vulei cungah hin million 200 in 300 hrawng an um i Rome pennak chungah khin million 45 hrawng an um an ti. Cu million 45 cu ramza le ramkul hrawng an i tel ti si. Sihmanhsehlaw Rome nih a pen dih hna tikah zeidah a tuah tiah cun tlang holh a serpiak hna. Tlang holh a ser, zei tlang holh dah a ser? Greek holh a ser piak hna. Cun Rom hrawnghrang khin Latin holh a ser piak hna i Greek holh le Latin holh an thiam dih ramza le ramkul nih cun. Cun Rom cu lam lam ser hi an an ṭhawng tuk ti le lam an ser i an lam hi pakhat le pakhat khuakhat le khuakhat ṭha tein lam ser in an ram a uktu an si. Rom min pu timi citizen, American citizen kan si bantukin hin cun a si lai dingmi zong tampi kan um bantukin hin Rom pennak zong ah hin Rom citizen timi an um ve. Rom citizen pawl hi million 45 an ukmi chungah hin million 7 hrawng hi Rom citizen min pu an si ti si. Cun Rom chan ahcun sal zuatnak a um rih caah sal hi million 1 hrawng an si ti hi scholar pawl nih an chimmi si. Pathian nih a hmuh i Pathian nih a khanmi chungah a fiang komi cu hi Rom uknak chan ramza le ramkul million 45 nih thawngṭha ol tein ka fapa thawngṭha hi ol tein an van theih i an van conak ding ca hin tiah vulei lei mit zong in taksa ram hrimhrim ah a caan a cu cang ti Bawipa nih a rak khanmi kha si. Cu caan te ahcun kan Pathian fapa hi a rami a si. Khakha Paul nih fiang tein Galati mi hna sin a chimh, a fianter hna. Bawipa nih dawh nan caan vialte hi a uk le caan vialte khua le ram vialte hi uknak tiang zong hi amah kut a um le cucaah cun a caan a cu cang a ti le dawh a fapa cu a rak ratpi cu a ti. Hallelujah. Pathian fapa a dirhmun kong cu kan chim ti lai lo. A dirhmun kong kan chim ti lai lo, a tam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian fapa dirhmun in a ra i cawl kuang in Calvary tlang tiang kum 30 chung a rak nunnak a sining vialte ah pahnihnak zeidah a si? Zei ruangah hme a rat timi hi a biapi tuk. American na rat tikah hin zei ruang hme ka rat ti hi kan i fian pah ve hau cu aw. Biakinn kan rat tikah hin biakinn ah hin zeiti ah hme ka rat ti kan fian ve hau cu. Company i kan kal tikah company ah hin zei tuah ah hme ka kal ti hi kan fian ve hau cu. Sianginn kan kai tikah sianginn ah hin zei tuah ah hme ka kal ti hi kan fian ve hau bantukin Pathian nih a fapa vawlei i a van ratpimi hi ai fiang tuk anih cu. Zeidah si tiah cun nangmah le keimah ton ah a si. Hallelujah. Nangmah le keimah ton ah a si. Van ka zul ta u. Pathian nih a fapa a thlah channak cu nangmah le keimah ton ruah ah a si. Van chim nik u. Kanmah caan kan chim lai. Keimah van ti tuah mu. Pathian nih a fapa a thlahchannak cu keimah ton ruah ah a si van ti tuah. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Khate kha nai lawipi ding cu si cu. Khate kha nai lawipi ding si. Khate na, na theih i Bawipa sinah na ap i Thiang Thlarau bawmhnak na hal ahcun thluachuah an pek piak lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung nih ṭha ngai in ka chim zongah, ṭhalo ngai zong in kan chim zongah a biapi lo. A biapi cemmi cu nai lawipi mi kha Thiang Thlarau he nan va hman kha biapi tukmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sinah kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Pathian kan biak tikah hin amah focus hi a biapi tuk. Pathian kan biak tikah hin amah amah zoh kha a biapi tuk. Pathian kan biak tikah hin amah lei huih kan lungthin dihlak i amah hoih kha a biapi tuk. Cu lo ahcun kan tong kho tawn lo. Cu lo ahcun a ping a pang ah hin kan kal i a cu ping a pang hi kan va ton hna, a si lomi kan va ton tawn hna. Na lungthin dihlak in na ton ve kha a biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih a rak chuah tikah a tongmi tampi an um. A tong duh lomi zong an um. A tong lomi zong an um. A tong duh lo zong an um, a tong lomi zong an um, a tongmi zong an um. Mary Joseph te hna kan nu le kan pastor John nih nizan nai a chim cang. Mary Joseph te hna nih an ton ning, an chungkhar nih an ton ning a chim. Aho paoh nih mi tampi nih an ton sihmanhsehlaw tong a duh nai a tong duh dong kho lo zong an um i a tong duh lo hrimhrim zong an um ve. Kum 2014 ah khan kan Lairam ka va phan. Kum 2015 ka va phan ṭhan. Mi tampi he kan i tong. Kum 22 hnu ah Lairam ka phanh si caah khan tampi kei zong kai ngeih ve. Ka chung le pawl zong an i ngei, ka hawikom ṭhing pawl zong an i ngei, khuami hna zong an i ngei, Khrihfabu zong an i ngeih hna. Mi tampi kan i tong. Mi tampi. Halkha kan um lio ah lungler hna in an hong kan ton an ra. Sihhmuh hna in an ra, chungkhat pawl an ra dih. Ti bantuk Thantlang hna nan ra, Tlangrua hna, Thlualam hna nan ra ti bantuk. Tlangkhua lila nan ra ti bantuk. Cun he Thantlang lei kan kal zongah ka kip hmun kip in Tlangkhua kan va phat tik zongah Khuaring Tlangkhua kip in an ra kan i tong hna. Asinain Halkha kan um lio zongah ton awk ah zei a rel lomi cu kan i tong hlei lo. Halkha i he chatiah 2015 ah Halkha rawhnak kongah kan va kal i CBC USA min in a si khawh chungin bawmhnak tete zong kan va pe hna i an khua le an ram a rawk a ralmi tete zong kan va kal i thla hna kan va cam tikah tonawk a tlak rua tiah kan ruahmi hna zong nih tong lo zong in an um ve. An min cu ka chim lai lo dah. Anmah te hna nih cun zeihmen tuah khawh lai la zeihme cu cu an rat ṭhan tiah a timi zong khi an um ve. Asinain a tonawk an tlak tiah a timi po cu kan i tong dih. Lamhlat pipi zong an kan ton, lamnai tete zong an kan ton. Sihmanhsehlaw ton a hau lo, ton tlak lo an si tiah a timi cu lamnai te, innpa chakthlang te a ummi zong an kan tong hlei lo. Zei ruang dah ka chim ti ahcun Pathian he Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak hi cu bak cu si ve. A hmanthlak cu cu si ula nau hna ton a duhmi paoh nih cun ton khawh a si ton a duh lomi nih cun lam naih te na um zongah na tong kho hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hi na hin u le nau hna vulei ah a ra i nangmah le keimah ton awk ah a ra. Pathian Fapa Jesuh Khrih a rat channak cu nangmah le keimah ton awk bak ah a si caah hin nihin ah hin na ton lo ahcun na ton caan a si. Na ton cang ahcun amah he nunṭi zungzal caan a si. Hallelujah. Kum khat na, na nunṭi ahcun na thlarau, na nunnak, na sining hi ai thei ko lai. Kum hnih na nun cang ahcun, kum hnih nan i ton cang ahcun, kum hnih Bawi Jesuh he lam nan lenṭi cang ahcun, Bawi Jesuh he rawl nan ei ṭi cang ahcun, Bawi Jesuh he rian na ṭuan ṭi cang ahcun, kum hnih chung ahcun a phichuak a theitlai tete a um hrimhrim lai. Kan hnu sermon pahnih ka pekmi cu theitlai kong a si kha. Bawi Jesuh Khrih a tong cangmi hna nun kha kan chim duhmi si. Na theitlai, na theitlai, na theitlai. Bawipa nih a zohmi cu na theitlai. Ka fapa Jesuh Khrih he a kal cangmi, a ṭhu cangmi, a cawl a cang cangmi, a theitlai um maw, a theitlai um maw, a theitlai um maw ti hi Bawipa nih a kan zoh zungzalmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Keimah nih ka chim nain ai check tu ding cu nangmah na si. Nangmah lawnglawng khan ai check kho. Keimah nih hin kan check kho lo. Keimah zong hin nan ka check kho lo. Sihmanhsehlaw atu i ka chimmi hi keimah zong kai tahnak a si ve. Nangmah zong i tah ve ti hi Bawipa min in sawm kan duhmi si. Hallelujah. Ule nau hna zeicah tiah cun Jesuh Khrih a rat channak hi nangmah le keimah ton ruah bak ah a rak si. Reverend Hniar Kio a kan thihtak cangmi kan pa nih a chimmi cu an inn ah kan rak tlung i Reverend Hniar Kio cu sihni caan saupi rak ṭuanmi si. University siangngakchia zongah bochan taktakmi rak si. A nu hrin hrimhrim in mifim a si i cathiam sang zong a si. Pathian rian a ṭuan hlan ah biatak tein ram le miphun caah thongtlak tiangin a rak ingmi pa a si. Anina a tawinak ka chim lai. Anina a chimmi cu Pathian nih a ka ton hlan ah cun ti. Jesuh Khrih nih a ka ton hlan ah hin cun aw sini in hin vulei le kan Laimi hi kan hruai khawh dih hna lai tiah ka rak ruat e ti. Sihni rianṭuannak sihni kan fim kan thiamnak le kan theihnak in hin miphun hi kan hruai khawh dih hna lai tiah ka rak ruat e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he kan i ton hnu cu Jesuh Khrih dah ti lo cu kan miphun nih hin hruaitu ding a dang kan nei lo e ti kha ka hmuh cang e ti. Hallelujah. Ram le miphun caah Bawipa min in ai pe cu hnu ahcun pastor a lut i pastor rianṭuannak in CCOC kan ti lengmang mi zong ah khan director hna rak ṭuan i Khrihfabu tampi ah pastor hna rak ṭuan i kan miphun caah biatak tein a ṭuan pah ah a kan thihtakmi kan pa a si. Kan pa pakhat Reverend Sang Or nih a kan chimhmi zeidah a si? Jesuh Khrih ka ton hlan ah hin cun kan miphun hi politic in kan sersiam khawh lai tiah ka ruat e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ka ton hnu ahcun Jesuh Khrih rian a van ka khinh i Jesuh Khrih ka ton i Jesuh Khrih nih rian a ka khinh hnu ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi pei kan miphun caah ruahchannak a si ti hi kai fiang e ti. Hallelujah. Kan pale pahnih hi pumpak in ka upat ngaingaimi hna an si. An naute ka si nain ai kom ngaimi zong kan si. Hi hna pahnih mifim an si, miphun caah biatak tein khua a rak ruatmi an si. Asinain an nunnak a mawngtu taktak a chung le mawngtu cu Jesuh Khrih a rak si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin hi nangmah le keimah a kan mawngtu ding taktak hi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Jesuh Khrih lawnglawng nih hin ah a chuak kan timi hi kan hnulei kum thong hnih a rak chuak cangmi si. Cu dirhmun in cun nihin ah hin a kan mongh cuahmah i a kan ṭhutpi, a kan dirpi i a kan cawlcanghpi i a kan tlaih i a kan hruai i hehchet tiah amah pennak ca hehchet tiah a kan hruai i a kan hman ding kha nangmah le keimah kan rian, kan zulh dingmi kan rian a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan i ruahchannak si. Hallelujah. Jesuh Khrih lawnglawng hi ka ruahchannak a si. Van chim tuah u, u le nau hna. Van nan pawngkam kha van chim hna u, u le nau hna. Kei cu tette, tette nan chimmi dawh ka uar tuk cu. Tette nan khanmi hi a biapi tuk. Jesuh Khrih hi ka ruahchannak a si timi hi na chimmi kha philh hlah u le nau hna. Na nunnak kha philh hlah kha. Na nunnak ah Jesuh Khrih nih a ruahchannak, Jesuh Khrih lawnglawng hi ka ruahchannak a si, zeidang vialte hi a si lo timi hi nai fian cikcek ve, kai fian cikcek ve tikah hin kan nunnak hi sullam a nei cu. U le nau hna. Thumnak. Jesuh Khrih khamtu Pathian nih a van thlah. Keimah ca a si, ka ruahchannak a si tiah na ti lengmang ko zong ah hin thil pakhat te a bau rih. Cuti na ti lengmang i na zumh i ka co kan cohlan ko hi tiah na chim lengmang zong ah hin a caan caan ahcun kai pehtlai lo, ka zeihmanh poi lo cu tiah kan ti khawhmi khi a si tawn. A sullam cu thawngpang kan theih i thawngpang kan theih i thawngpang dang kan theihmi khi kanmah he ai pehtlai lomi paoh zei huaha i kan ruah lo bantuk te khi si. Cucu Bawipa nih a theih tuk caah a hme paruk ah zeiti kha Pathian fa nan hong si ah khan van ka pehpiak nik u. Pathian fa nan hong si ah khan, Pathian fa nan hong si ah khan zei ti? Se Christmas hmanh ah a rami cu Pathian bia kha kan philh rua ka ti si maw? Pathian fa kan hong si ah khan Pathian nih zeidah kan lung chungah a chiah ti kha a fapa Jesuh thlarau kha a chiah ti. Hallelujah. Pathian nih hin ka fapa hi an zumh, ka fapa kan cohlan, aya Bawipa na style tuk, kan uar tuk, kai ruahchannak na si tiah an ti lengmang ko lai nain an nung kho lai lo ti kha fiang tuk in a hngalh cu. An nung kho lai lo, an nunpi cu hi cu an ka lawnglawng si lai, an ka sawhsawh si lai le an nungpi kho lai lo. Hi CEBC pawl hna hi an ka lawng si lai, an nunpi kho lai lo ti kha fiang tuk in a theih. Cucaah cun Pathian fa nan hong si ah khan Pathian nih a fapa thlarau cu nan lung chungah a van chiah e ti. Hallelujah. Cu thlarau nih cun zei a ti? Ka pa, ka pa, van chim to. Ka pa, ka pa, thang deuh van chim to la nau na. Ka pa, ka pa, ka pa, ka pa tiah kan au e ti. Na ṭhut hmun, na khuk nai bil e, na ṭuang ah nai bol e, na sining ah khan ka pa, kei cu hi nangmah fa dawh ka si hi tiah na timi, ka chimmi, na chim vemi kha a rak biapi taktak. Thiang Thlarau kan lung chung i a um ahcun a ti. Kan thlarau le a thlarau kha ai fonh i ti. Roma ngan pariat a hme hlei nga hlei ruk ah kan thlarau le a thlarau kha ai fonh i Pathian kha ka pa, ka pa tiah a au e ti. A biahram kan zoh tikah cun a ṭah hnawh ti khi si. Ṭah hnawh buin kan fale hna nih thil an duh tuk i nu le pa nih kan von sen deuh hna lo tikah an mitthli thlak i an ṭah i ka nu hong ka cawk piak ko, ka pa hong ka cawk piak ko tiah ṭah aw in an chimmi bantuk khi a chim duhnak si. Thiang Thlarau na nun chung um, na lung chung i na thlarau he a van i fonh tikah cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah mitthli he lungtak in na auhnak kha a chim duhnak si. Nihin ah hin u le nau hna, Pathian sin i na kun tikah ka pa ti na au khawh rih lo sual ahcun nihin hi au caan a si. Ka nolh ṭhan lai. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa in na co i Thiang Thlarau in a ka umpi, a ka len ko, a ka ṭhut hnawh ko tiah na ruah ahcun ka pa, ka pa tiah Pathian hi na auh hrimhrim ding hi na rian, ka rian a si. Cucu a kan fiantermi si. Hallelujah. Bawipa kan Pathian tiah kan ti tawn ko. A hmaan ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw na khuk nai bil i na pa hmai i na kun tikah ka pa hong ka zaangfah, ka pa ka tlamtlin lo hi aw, ka pa ka nunnak hi nangmah kut ah um hi aw, Thiang Thlarau nangmah nih na ka telpi, na ka umpi, na ka zaangfah i nihin hi ka pa nangmah nih ka cawlcangpi ko tiah kan timi hi a rak biapi tukmi si. Na biachim thiam le thiam lo ah khan a si lo. Na khuk nai bil i na lungtak i na ṭahmi ah khan a rak si. Na pa na auh hnawhmi, na pa na ṭah hnawhmi kha na pa cu ai lawm tuk. Hallelujah. Na pa cu ai lawm tuk cu teh le nau. Kan pa ai lawm tuk. Kan pa ai lawm tuk. Vancung na pa ai lawmhnak cu ṭah aw in a hmai na kunnak kha a rak si. Cu a kan bawmtu cu Thiang Thlarau a si ti. Hallelujah. Thiang Thlarau na chung i ka chung i hong luh tikah hin, Thiang Thlarau na chung ka chung i rian a ṭuan tikah hin, aw ṭah aw hi daw tam tuk aw. Nangmah le amah nan i pehtlaihnak hin ṭah aw dah um cu. Rom ngan 8 26 27. Zeitindah thla ka cam lai ti hmanh kan theih hlan ah khan ṭah aw in thlarau nih a kan bawmh a ti. Pa lungthin tiang a theitu pa nih cun a kan chimpiak i a ti. Zeitindah thla na cam lai ti hmanh na theih hlan ah khan an chimpiak lai a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh u le nau hna. Nihin ni nangmah le keimah Christmas kan timi cu kha ka pei si cu. Kha nunnak te kha pei si cu. Korin kuat khat a ngan 12 a me pasarih zeiti thlarau kan co ciomi kha, thlarau kan chung i a um ciomi kha phun khat khat in a lang zungzal i cucu zeitindah kan va theih khawh lai tiah cun midang ca thil ṭha a chuahtertu si zungzal lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thlarau comi kha midang caah ṭhahnemmi a si. Na nupi ca ṭhahnemmi si, na vapa ca ṭhahnemmi si, na fale ca ṭhahnemmi si, na innpa na chakthlang ca ṭhahnemmi si, na khua na peng ca ṭhahnemmi a si, na miphun hawi ca ṭhahnemmi si, miphun dang tiang ca ṭhahnemmi a chuahtertu a si. Thlarau in a khatmi hna, thlarau in a khatmi nu, thlarau in a khatmi pa, thlarau in a fale hna hrin a simi hna cu vancung na pa kha ka pa tiah na auh hlei ah midang caah khan ṭhathnemnak a chuahpitu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, nihin Christmas hi na van ṭha tuk, ka van ṭha tuk ve. Hi thawngṭha hi zan thum zan li hngilh loin Bawipa nih a ka pek. Phundang ka ruat hlah zinglei pakhat pahnih in kai ṭhang peng. Hi Bible caang a ka relter tikah hin khuaruahhar in bia ka nunnak ah hin bia chim. Nang cu zan hnih zan thum i hrak in ngeih hau lo. Atu ah hin tlawmpal te caan na pek le na ngeih viar na theih dih. Pathian Thiang Thlarau a rian ṭuan ning na theih dih, na hngalh dih, na fiang dih. Cu nunnak te cu nunpi ve hna seh ti kan duh si. Hallelujah. Ca cu nihin ah hin na na lu na ṭin tikah hin aw u le nau hna Jesuh Khrih na ca i a chuahnak taktak hi a sullam he lawi ko. A sullam he nung ko. Hi sullam te hi i nunpi ko. Hi sullam te hi zei bantuk dirhmun na dir zongah, zei bantuk rian na va ṭuan zongah, zei bantuk i na va um zongah hi sullam te hi fiang law si hi sullam te hi philh lo tein um ding kha Bawipa nih a kan duh piakmi si. A donghnak bik ah u le nau hna, Jesuh Khrih a ratchannak cu nangmah le keimah ton awkah hin a si. Nihin ah hin a tong rih lomi kan um ahcun kan ton caan si u le nau hna. Donghnak hla kan sak tikah hin u le nau hna, nangmah tein Bawipa sinah rak i ap te. A tong lomi kan um sual lai ti ka phang tuk. Na ton cang a si ahcun na nun ve hrimhrim a hau. Pahnihnak, na ton ve cang ahcun a nung ve hrimhrim ding na si. Thei ṭha a tlai ve ding na si. Kum thum chung an zoh cang le thei ṭha na tlai lomi kha a kan zuah rih atu hi. A kum linak Bawipa Jesuh zaangfahnak thawngin a Thiang Thlarau a cawlcer a cawlter cuahmah atu hi. A cawl cuahmah na nunnak ah bia a chim atu ah hin na ṭhut lio ah khan Thiang Thlarau nih bia aan ruahmi hna tampi nan um lai ka fiang ko. Thiang Thlarau nih bia an ruahmi kha a takin na, na lak hrimhrim lai. A takin na nunpi lai. Ka pa nih hin ah hin, ka pa nih hin ah hin na Thiang Thlarau in bia na ka ruah caah hin kai lawm tuk e ti bu tein na nunnak na sersiam lai. U le nau na cucu pei a biapi cu. Minung nih cun aw minung kha an zoh ko lai. Taksa ram lawng nih cun taksa ram lawng kha an zoh ko lai. Thinlung sawhsawh in cun aw aw phunzainak lawng dawh na khah ko lai cu. Zeipaoh khi lungtling lo na um peng lai. Sihmanhsehlaw thlarau i na khah taktak ahcun aw thlarau nih kha pawl kha nikhat hnu nikhat in aan khuai piak lai, aan hlonh piak lai, aan thenh piak lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih hi khuaruahhar Pathian pei si cu. Asinain a ngaihchiat dingmi pakhat te cu hihi a si. Chawhrawinak kuang i va chuah hi a poi hrimhrim ah a chia lai lo atu ah hin. Herod nih thah a timh lengmang mi zong hi a thin a hang tuk lai ti ka zum lo. Kum 30 chung mi, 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 mi santlai lo pawl, mi sifak pawl, hlawhhlang pawl, minung zei ah an rel lomi hna he i kom zong hi a poi tuk ah a chia lai lo. Calvary tlang i thi i fahnak vialte tuar zong kha a fak tuk ko nain a poi cem ah a chia hrimhrim lai lo. Zeidah a poi cem ah a chiah lai? Ton awkah a rap a rat hnawhmi ton awkah a rat hnawhmi nangmah le keimah nih kan ton lomi hi a ngaihchiat bik ding si lai. Ton awkah a rat hnawhmi nangmah le keimah nih Jesuh Khrih kan ton lomi hi a poi cem ah a chiah dingmi si. Thil dang vialte hi a poi ah a chia hrimhrim lai lo u le nau hna. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh, kan kut beng tuah si Bawipa sinah. Thil dang vialte hi a poi ah a chia hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw ton awk ah a rat hnawhmi nangmah le keimah nih kan ton duh lomi hi a poi ah a chiah bik dingmi, a lung a fah dikdikmi, a mitthli he van in a kan cuanh dingmi cu khakha si. Cucaah cun caan a um chung hi Thiang Thlarau va leng hna. Khi nu khi va leng, khi pa khi va leng. Khi hnulei ah pil ai tim ṭhan khi, a puṭhing hnu zulh ai tim ṭhan khi, cutin um khi, khatin um khi tiah heh chat tiah Thiang Thlarau kha rian a peknak a si cu te. U le nau hna, nihin Christmas hi a sunglawi. Kum voi Christmas hi na phan na phan na lo kan si men la, phan lo kan tor men kho. Sihmanhsehlaw nihin Christmas hi nang le kei kan phan. A rat channak kan theih. Thiang Thlarau a kan beknak kan theih. A co lomi, a tong rih lomi tong hna usih. A tong cangmi Thiang Thlarau he cawlcang zungzal usih. Thiang Thlarau he cawlcang usih. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau he cawlcang usih. Cucu u le nau hna nih hin kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.